Cześć. Mamy już założoną oponę. Jest gotowa do założenia na motocykl, ale przy okazji, jak działaliśmy, wyszedł temat pod tytułem zużyte klocki hamulcowe z tyłu, więc będziemy podchodzić tutaj do tematu, jak już mamy zacisk zdjęty i spróbujemy je wymienić. Więc teraz będzie krótki film o tym, jak to zrobić. Powinno być łatwo, bo zacisk jest wyjęty. Dobra, zaczniemy od tego, że już tutaj wcześniej rozszerzyłem delikatnie te tłoczki, ale teraz chcę odkręcić pokrywę od zbiornika, więc tu sobie tak zabezpieczę, żeby mi to nie wypadło. Jest delikatny pedał. Klocki się powinny zacisnąć. Dobra. Teraz sobie odkręcimy śrubę od głównego zbiornika. Odkręcimy śrubki. Tutaj zdejmiemy pokrywkę od tego głównego zbiorniczka, żeby można było trochę bardziej rozszerzyć klocki, co pozwoli nam łatwiej je wyjąć i włożyć później z powrotem na tarczę, jak już koło będziemy instalowali. Jeszcze trochę. Warto tu zabezpieczyć elementy, na które może kapnąć, bo tutaj w ogóle miałem zagwozdkę z tym, bo teoretycznie powinien tutaj być płyn DOT 5, a moja etykieta pokazuje DOT 4. Więc taki będziemy raczej lać. To sobie odłożymy na chwilę tu na bok. Teraz wam pokażę, sprawdzimy, jak się miewa jakość naszego płynu hamulcowego. Tu mamy taki specjalny przyrząd. Widać, że jest petarda. Płyn był zmieniany no 1,5 roku temu, powiedzmy. Wszystko jest ok. Mamy tutaj cały czas zielone pole, także elegancko. O, zaświeciło się żółte chwilowo. Jest ok. Dodatkowo oczywiście można zajrzeć do zbiorniczka, czy tu wszystko jest ok. Nic złego się nie dzieje. Wygląda bardzo dobrze. Nałóżmy teraz tą pokryweczkę, żeby nam tu nie chlapało za bardzo. Bez przykręcania, tylko tak przykrywamy. I przejdziemy do zacisku. Ok. Teraz jak już mamy tam trochę luzu, to możemy sobie ten zacisk tutaj tak rozpracować trochę delikatnie. Te klocki są do wymiany, więc tu już nic nie zaszkodzi. Rozszerzymy je sobie jak najbardziej się da. Te tłoczki odsuniemy, tak żeby mieć później, żeby nie było problemu z założeniem tego na tarczę, jak już jedziemy kołem. Dobrze. Teraz, żeby wyjąć, to będziemy musieli odkręcić te dwie śruby. Nie wiem, czy to będzie widać. Okay, spróbuję wam to jakoś pokazać. Tutaj mamy takie dwa piny. Kurczę, nie wiem, czy tu coś widać będzie.
te dwa piny trzymają klocki. W klockach są otwory. Do odkręcenia musicie użyć 12-kątnej nasadki 1/4 cala, która powinna... Upewnijcie się, że wszystko ładnie siedzi, zanim zaczniecie odkręcać, żeby nie było lipy. I teraz zaraz sobie będziemy dalej to wykręcać. Nie wiem, na ile to jest widoczne teraz, ale widać taki, że ten pin w środku się obraca po prostu, jak go wykręcam. Najpierw uwolnimy jeden klocek, a później drugi. Powinno być ok. Te piny wykręcają się do pewnego momentu, później trzeba je już złapać gdzieś tutaj i wyjąć zwyczajnie. Drugi złapiemy. Ten wyszedł całkiem gładko. Z tym trochę jest walki, ale proszę bardzo, mamy jeden klocek już wyjęty. Faktycznie tutaj ferrado było wsadzone, ale chyba już lata świetności ma za sobą. Mało go było, a mamy wszystko zdjęte, więc to jest numer 1. Teraz sobie tutaj mamy trochę inny towar, ale że też robi robotę. Tą firmę akurat znam z innych pojazdów. Zawsze byłem zadowolony. Sprawdźmy, czy to jest ten towar. Tak, wygląda na to samo. Więc tu mamy klocek wewnętrzny. Teraz wyjmę całkiem te piny. Ułożę sobie zewnętrzny. Pamiętajcie, jak są wsadzone, żeby później było wszystko jak należy. Tutaj tak to wygląda. Te piny należy bardzo dokładnie wyczyścić przed umieszczeniem ich z powrotem. I tyle. Ok. Dało się wpasować klocki. No bez tarczy to tak jakoś dziwnie, to trochę dziko, ale mam nadzieję, że będzie wszystko git. Teraz je delikatnie sobie dokręcimy, a później pamiętajcie, żeby wszystko skręcać na moment, który jest podany w serwisówce. Po to ktoś tam te dane umieścił, żeby z tego korzystać, więc zachęcam do korzystania z serwisówki. Coś tu chyba. Dobra, klocki na miejscu, podokręcałem. Jak wkręcałem śruby, to tak pozaskakiwało wszystko jak trzeba. Teraz tak, serwisówka mówi, żeby w tym modelu, czyli 2000+, dokręcać na 20-23 N.
No to sobie ustawimy. Nie wiem, czy to będzie widać, kurczę. Jest 21,5. 22,5, sorry. 22,5 i tak dokręcę. To jest specyfikacja dla tych brake pad pins, czyli dla tych stworzni, które trzymają tutaj, trzymają zaciski. No właśnie, tu trzeba to dobrze trzymać, bo śruba jest nie lubię tych 12-kątnych, bo nie wiem dlaczego nie dali heksów. O, mamy to na 20 niutków, 22,5. No i tym sposobem mamy klocki na miejscu. Rozszerzyłem tutaj na ile się dało. No i teraz będziemy podchodzili do koła.